M con la A, ma. La M con la A. Diga la M con la A. La M con la I, mi. La M con la I, mi. La M con la I, mi. ¿Cómo es la M con la I? La M con la E, me. La M con la E, me. ¿Cómo es la M con la E? La M con la E, ¿cómo es? La M con la O, mo. La M con la O. La M con la U. La M con la U, mu. La M con la U. La M con la I. La M con la E. La M con la E. Me. La M con la A. Ma. La M con la E. La M con la A. Ah, no, se volvió bobo. Resultó estar aquí enseñándole, aprendiendo. Mire, la M con la A, porque su tío Sean era igual. La M con la A, ma. La M con la A, ma. Pues tiene que volver a repetir cuántas veces yo le pregunte. Ay, juepucha, ya.